Гьаниб суал ккола, дугӀа гьабулаго кверал цере кквезе бегьулищинаб. Нилъеда лъазе ккола, мисалалъе босани, бокьараб хӀукму мухӀаддисуназдаса босулар, хӀукму босула фукъагьаздасан, мухӀаддисунал ккола магӀардегун хер бакӀарулел чагӀи. Доб хер бачӀизе ккола фармацевтика абулеб бакӀалде жанибе, гурищха? Добе жанибеги бачӀун, цинги доз гьабизе ккола дару, гьелда абула истинбат, гъоб хардаса бахъулеб жо, гурищха? Гъолдалъун абула. Чанги хӀадис букӀула загьиралда нилъеда гьалдасан гьаб хӀукму бачӀулищин ккараб, амма хӀакъикъаталда гӀемерал хӀукмаби жинда жанир руги. Гьедин гуреванани, усулу фикъгьи цӀалараб махалъ, чанго хӀукму цо хӀадисалдасан бачӀулеб нилъеда батизе букӀичӀо. Ункъабго мазгьабал щибил абулеб? Ибну Къудаматица абулеб ккола хӀанабилазул, тӀоцебесеб том, 449 абилеб страницаялда. ولنا قول النبي صلى الله عليه وسلم, нижее буго аварагасул рагӀи, дуца Аллагьасдехун вуссун дугӀа гьабидал, дуца дугӀа гьабейила, ай, жаниса хъатги загьир гьабун. Загьирияб хъаталдалъунги гьабугейила, загьирияб хъат хӀалтӀизабула балагь борхиялъе, гурищха? Хъат кквейила гьадинан. فإذا فرغت, мун лъугӀидал, فامسح بهما وجهه, ай, дуца гьурмада бахъейила. Гьеб бицулеб бу Абу Давудица, Ибну Мажагьицаги гьеб бицулеб бу, гьеб асхӀабзабаз гьабунин абунги. Гьединго имам АхӀмадил мазгьабалъул тӀехь ккола Гъидаул Албаб абун, кӀиабилеб том, 516 абилеб страницаялда ккола. Жинца лъикӀаб жо гьари буго, гьурмада бахъиги буго жиндир жаниса хъат. Нилъер ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчи Навави, гьев ккола мухӀаддисги факъигьги, МажмугӀалда хъвалеб ккола ШархӀул Мугьаззаб жинда абулеб, من جملة آداب الدعاء, дугӀаялъул адабасан ккола مسح الوجه بعد الدعاء, дугӀа абун хадуб гьурмада бахъи. Ниж росулъ ругел заманаялъ ховалалъ рукӀинарищха, гӀодор чӀулеб бакӀ буголъуба. ГӀайинца гӀолохъанчи вуго ва гӀодовха, цо дагьаб гьадинан кьуркьудилев вугев. Цере хъатал ккуна, хадув гьурмада бахъичӀо, нец аскӀове щвараб махалъ абуна, гъосда гъосул цӀарги ан, пусть это тоже будет, цо гьурмадаги бахъун тейилан, гурищха? Дав цӀаларав чи гуро, хӀицӀ вакъарав жагьил чи вуго, факъирасда цо жо рагӀараб абулеб, цинги цере ккураб мах гьурмадаги рахъани асул эбелищ хвезе хъиниги. Гьеб лъазе ккола нилъеда. Нававиясдаса цӀикӀкӀун я дида лъаларо, я гъосдаги лъаларого букӀун буго хӀалалъ хӀадисги цогидабги. Гьединанго Рамлияс хъвалеб ккола, гьеб кколила какидаса къватӀи бахъи, амма какилъ вугеб маха гьурмада бахъизе гьечӀо. Магьдина цӀалун хадув гьурмада бахъизе гьечӀо. Цо-цояз гӀарабазул букӀулагъов кереналдаги бахъула, кереналда бахъи гьечӀо. Хъатал цере ккуна, гьурмада бахъана, ассаламу гӀалайкум ва гӀалайкумуссалам. Гурищха? Малики мазгьабалъул Нафравияс «Фил фавакигьи даваниялда» хъвалеб ккола, кверал рурхила ва жинца гьурмада бахъила. Гьелъие бицулеб буго Тирмизиясул хӀадис Ибну ГӀумаридасан жиб бачӀараб. Ал-ХӀафиз Ибну ХӀажарица хӀасанаблъун, ай хӀассанагьу, ай хӀадисун хӀасанлъун жуб рикӀкӀараб, фадаилул агӀмалазе цӀакъго цӀакъ гӀурхъулъараб гьечӀунани хӀадисун загӀифги бегьула. Гьеб абулев чи ккола ал-Имамул Бухари, радияллагьу гӀангьу, ва гьединго ал-Имаму Маликги, ниж гуро гьеб абулев чи ругел. Ва гьединанго хӀадис буго, аварагасдасан бицулеб, имам АхӀмадица рехсулеб бугеб, авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца дугӀа гьабидал кӀиябго квер бурхулев, гьурмадаги бахъулев. ХӀанафиязул гӀалимчи ХӀаскафияс шархӀалда, Ибн ГӀабидиница цинги ХӀашияту Ибн ГӀабидиналда гьенибги гьебго рехсулеб буго. Цинги гьединан гьаби, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо.